Neke order kehanglo ke sir no. Arpu koplo. Kali lasi rong, nelitum rong chingvai dak ansi, nanglitum nangjonai pusi bang si nai, kolam ni. Kali hadak si nangnepdun chek mati ya monit ha. Oh, keklem long hadak ke. Keklem long hadak ke. Hala si bang den hadak ni ko. Nole nelitum ni. हाथ से लग गया ना थोड़ा। हाथ से लग गया। हाथ से लग गया। जगह छोड़ा था, हम हाथ था ना, धुलने जा रहा था। जानबूझ के किया है ना? Nelitum karjulong pen ning dukpiklo. Ilbong arta ta 14 years ta avelang. Ili kelang an ta ili chijinso meme. Ilitum adim along non lason khotuna kepho ahin ahin ilitum non phobomlo itum so khotuna. Lapen non nelitum laso a-case along sitame nelitum arjulong pen office along vang, nelitum along vang pen nelitum central sir atum pen nelitum aphan nangtoidunlo. Laso case nelitum aphan langdun thap, nelitum aphan police la Diphu along nelitum aphan nangtoidunlo. Laso along nelitum OC pen nelitum pame chingvai ateng OC tame alanglitum tame latum ta pura nang support lo laso case abangke. Lapen nelitum tame ketok abangke FIR along ketok tame pasodak si nelitum toklo. Lapen nelitum laso case jongsi penap jongsi nelitum chevangji. Ako neli ke lason ke iti vang pen singsamri amun kali, nelitum ke sop ta ekdom aning kipung saide, mo pen thana arlo sami ketheng pu saidelo, sop ta theklongte pu. Lasi nelitum ke penap ta nangchelanglang jongsi dak pen district jail ponpe pulote nelitum penap tame nelitum dak thana dak a-gate athengno si nelitum nangchesongji. Accha, khei laso aputhak hedi, Karbi Anglong labang akhei tongdap atum abangpo, la ili phareng chenek chehelo, chelang rep lason apatai dopik lo. Lasi non ante laso aputhak kang, sodak kang se pijik thedang, lasi laso aputhak nangli pilo pu ke. Laso alam nelitum Labour Union pen tame nelitum chingkilo. Mane Labour Union atum tame latum aphan nelitum pasodak pasodak nelitum kether ta dodolo, mane nanglitum ilitum un-an ke methang labour sami ilitum amonit aphan si mane ilitum papon labi aphan sami ilitum chingkikilo, office ta damdamlo ilitum. Ako nelitum la mane kaprek pen kevangvang atum sami nelitum ke kelangdun chari dodo. Pini pinalo nelitum ke office vandetpo nelitum si daksi pakengji ti. Lasi isi choningri kangtung abangke la akhelo pen kevang pen Karbi atum sami un-an ke mane la kanghondun op-edetji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Athe bang kerepik non ason ke pini ta pudam-etlo pulote itum methang ta chokche. Sitame choklo hai hai padam mang he. Lasi ilitum methang tame kachiri kenangpo non ke aphrang ason, aphrang a-Karbi Anglong kalilo ilitum along non ke. Aphrang a-Karbi Anglong kalilo ilitum non ke. Lasi ilitum non ke kachiri mek si nangpo, pini sonson ebong aphan nanglitum theklonglok pulote nanglitum kopi nanglitum methang tame nanglitum kematha si un-e pini ason a-case ke. Lasi nelitum Diphu Head Branch ahin pen ke nelitum ke sodak pinremlo, lapen nelitum ke neli ruili thotpo, neli jongsi penap nelitum dak nelitum monit lakle pini sitame nama police OC dam, nama DSP dam neli ke vidunkri. Neli lang thanglam ta ni ante neli adung dodun retpo, neli vidunkri. DSP pen achikilonglo, DSP tame pura pinelo, ekdom pasodak, ketok nangtum pasodun dak. Lasi FIR ketok, FIR mane nelitum complaint letter ketok dan nelitum apensi toklo, laso ketok ta pasodaklo nelitum un-an ke la lo longlelo nelitum ke la-an avelo, nelitum men kehang pasodak. Kardom chipulo, la ne hem do, so pini la flyover along dana cho-en damlo, amat laso Bihari abangsi anung pen otdun chek amat pinilo, lasi netum pini dak FIR nangkachopilo lasi. Accha ni, laso oso hedi, nangli hem bibi pon ningkan ko-an do ta? 10 years bak dolo. La he? Bihek pensi neli chobi pon ya lo he. Amlapatty school dunlo, non abangke dak Girls High School si padunlo, class 6 lo pining anke. Kalang. Te laso oso awat atur abang kosonlo? Mesen. Oso hedi ne along ta kam nangcherapdun o, ne sopi ateng lo, kam ajat punoi ne nohok le dam ta chepon he. Amat pini abangke hodai damverve dana ke-en dam ta he. Pini si mane a-ik ta bojar damjuilo, amat ne abang ta Amlapatty si dukan chokhuli jalo he. Amat alang abang monit do-o jalo tovar ta he. Amat thangtheji bon pulo pini abangke damchai jalo he. Amat laso ghotona abang pini si puri damloklo jo. Laso ghotona ke puri kodak lapen ko-an apor along ni? Labang laso ghotona puri ke la flyover akem along lo, dana ke-en dam along lo, anke ke apor ke 4 baji lo. Tangte laso oso koson nangliphan than ke lo? Laso oso abang hangret jalo he. Amat rot pen ketheng pulo amonit abang amat katlo he. Amat hadak kam keklem oso Utpal Gogoi pu oso do he. Laso osomar atum mama pusi hanghang laphan ong pusi kehang lo he di. Amat hala abangsi a-oso aphan nepchek ma he. Latum thenglo untik. Amat theng ma halatum abang nephan phone nang call lo abang tha jo, baideo nanghem oso aphan son son pu jalo. Amat ne abang ta dam jalo, amat hadak banghini ne do Arleng osomar atum he. Latum ta nangpini dun jalo he. Anke la police abang hadak la camp latum guard abang he nangnepchek ma vandet jalo. Sini laso oso aphan chelangrem ke video bor-i abang bang ko-an lo lake? La inutvet, laso inutvet. Bihari inutvet. Komat a-Bihari lo ne chini ma, komat apar? Ashok Yadav. Ashok Yadav pu. Ashok Yadav, Ashok Yadav, la Ashok Yadav ke konat lo kedo? Lake Lumding si keklem, Lumding si kedo tang ha, anke dak keklem ke lang agari si kesolai. Flyover lo. Flyover lo. Flyover la dolong ta bonai. Oh, ladak si lang agari. Lang a-driver. Lang a-driver. Lang agari si kevek jalo. Sani la kachelangremji pu adim pe konat lo ke? Flyover la pini along la camp along lo. Mane latum veranda alongsi lason anbo bi-o ting mati. Arlo ta kali he veranda along mat lason jalo. Hemso kim krai do. Kim krai do hadak lo. Amat sok atum ta thordun pak lo he la methang a-party atum ta chetheng lo he latum. Lasi la flyover atum asar aphan chetong te hedi lasi itum abang hadak damsi pu nangpo pu jalo, laphan pathan nangpo pu jalo ne abang ke. Oso abang nangliphan koson nangchethan ini lo? La oso abang ke hadak si arjap lun jalo, halatum si nai call thulo la hadak keklem atum si. La Utpal Gogoi pu abang si nai call. Chelangrem-et lo ma, mate chelangremji aphan kabor-i? Kabor-i la. Kabor-i. Kabor-i lo mane, ke-ot lo he, bam dun chek lo, apen kehek-i pulo he. Amat oso abang charteng lo, rot pen ketheng pulo he. Amat nangthengri, nangthengri pusi puthot. Amat oso abang ta hangre lo. Amat hala Utpal Gogoi abang ta phodun chit jalo, paghor along an kechodam ahut he. Amat hala abang nepdun chek jalo, mama lason lason si nangkebi pu jalo he. Amat hala abang thengre jalo ke. Anke halatum abang si nephan phone nang call lo. A-oso ta bihek lang. A-oso ta bihek lang. Non si 14 years pen lang. Class 12. Class 6 pen lang ke por. Ante non nanglitum ke dak thana ke mai kopi akam si ke? Laso amonit ha FIR nangpi aphansi vanglo netum ke, mane laso oso non kepipo pulo. Pipo. Kali ne non laso aphuthak kangsai kopi kangsai si nangpo nangtum abang ta? Laso amonit aphan ke sodak pen ingsai nangpo daksi. Si saphan la chiningrilo nanglitum nangcherap atum pu jalo neli abang ke. Karbi arat. Karbi arat atum aphan, asong atum aphan anta si chiningrilo, latum aphan ke vi nangpo daksi case pilo, ladak pini nangpo ingsai nangpo pu jalo. Lurlangso thana along an kevang nangkok bai lalo, isi ning dukpik alam lo, amo het jong ni porphai phli alom inut Ashok Yadav pu arta ningkan 40 ansi dolang, lapen porphai phli apor ahut alangli inut a-Karbipi arta kompik a-osopi aphan hala Kasa Stadium field mate haladak isi adim adung along keche aso laso Yadav abangke inut ilitum amuso aphan mek langno, no langno, ot langno kachoklemji kabor-i aphan anung pen bam hetsi kadokave lahai anta alangli klemlo pusi pu, lasi lake ning dukpiklo, lasi nelitum tongsekot pen nelitum dak thana an amonit aphan abang ladak thana an, nelitum amonit abang dak an vanlo, neli dak first pensi neli inghongkoklo, DSP pen nelitum dak kaprek kaprek asai alam nelitum chingki bom do, neli personal matter la non non social media along chethang phlu alam aputhak pusi, lahai alam pusi neli dak kevang ke nelitum president secretary pen nelitum team pensi kevang, sitame laso alam ta dokokpo ajoine alang loge loge nelitum dak thana an laso aputhak nelitum inquiry lo, lapen a-osopi aphan neli arjuhor pen a-osopi along an patebok damlo, neli a-osopi along damlo, hadak punu ahemsi kedodun pusi pu, hadak apunu apinu atum along kedodun ahut neli arjulo a-osopi aphan ahok ma bong laso alam pulo, o ahok lo lake, ne chobai be, neliphan lason son son helo pulo, alangli abangke nonsi kacharli ingdeng throk avelang, lapen arta sitame ningkan 13 avelang, lake ahokpet alam lo, lasi ning duklo, non apor soluk sodak angbong seta khei aphan Muna Chauhan pu amonit, ilitum akhei aphan nangli kevang, ekangnek choi, ekipu choi, ekipu tot apor ahut sitame non ta laso ahuni langno, non ta itum alongri along kedobom lang, lasi alangliphan hamphang asong do-an atum sitame sodak pen alangliphan kachesong laso alangliphan sodak pen alangliphan itum chesong raram nangji. Neli loge loge tongsekot pen neli alang a-osopi aphan arju horlo, kadokave alam ahok ko-an ahok ma pu arju horlo, arju hor pen neli KSA office Inglongpho KSA along neli ponlo, Inglongpho KSA along pen nelitum hadak kongchunbang, hadak kongchunbang Timung Sangho akehai pen nelitum chingvailo, chethanlo, chingkilo ma o lapulo tangte nelitum non amat la nelitum KSA pen nanglitum kadokave pu Karbi hoi pen nelitum cherap pak nang pu amatsi alangli bidi ke menang than unlo. Laso bidi menang than pen alangli loge loge OC aphan alangli phone lolo, KSA kongchunbang alangli phone losi nelitum sitame dak puthot vangthulo, lapen a-osopi aphan tame dak vandetlo, nelitum kadokave arloso aphan la a-osopi aphan karju kadokave sitame nelitum than unpo, lapen la kadokave a-osopi ko non aning dukpik khangjang jo, alangli longhong an ke-en dam. Ane la kaita hem adung hepo latum ke hong along an nangvar-o titi, la an chotangdet latum la langroi akung along an nangvar-o titi. Amatsi hem chetibok he lapu theklong plot amatsi la an cho-en mipo amatsi kedam amatsi la pini ke Diphu rongsopi Rongpharpi Rongbe akumlin adung along abangke kereng angchin chephar le phak hala pining arlong kebatji mate labangso flyover cement kebatji pu ajoine pen chephar le phak laso kelang cheto prong ahutsi laso alam ke abangke klanglo. Hala pu anung na la non wall kuri chen do, hala dak thengpi arong non kreptum pen damchot laso adim alongsi laso alam ke abangke dolo. Aso dak monit avedetlo, la kai ke monit do-o thangthe. Ta laso arni abangke laso aparok inutvet hala ladak thek unlongsi aphi aphi kengkeng dunsi la Ashok Yadav pu amonit abangke Lumding asor pusi pu alangli abang dunsi laso aparok aso abangke ke la inut a-osopi aphan ma lapuson itum a-Karbi pi aphan. Tangte non hala bangso aparok ke non alo betul ke? Non alangliphan dak nelitum si loge loge la van-etlo. Van-etlo, dak si dolo. Dak van-etlo lapen non dak arju ponbomlo, kopi koson ma sitame ladak statement amukhai an ponbomlo. Lalo jo nelitum pini ke ne pon long abang neli si a-osopi aphan hadak KSA office ta ponlo, dak ta vanlo, la thana ta vanlo. Ko-an ahok, ko-an ahok hi mate neli ta arju pemelo, lapen ahok ta ahoklo pulo, alam abangke. FIR pen neli. Oh, FIR hai abang non nelitum KSA pen nelitum chelangpo, nelitum KSA pen KSA nelitum songni pen chelangpo, lapen SA Karbi pen hoi pen neli Belson Tisso pu hoi pensi neli ta case ta ladak pidunpo. Lalo jo alangliphan. Kipi aphan si chesik. Chesiklo, lapen FIR ta nelitum tokphitpo. Lalo. Lapen koson akangsai si nangtum kelong nang? Nelitum akangsai abang lalo, aron ateng pen pulotangte lake attempt to rape pu abang, mane kachonep kabor-i pu ta kali, kachoneplo mati. Choneplo ma, oh, mane, kabor-ilo, kabor-ilo mati di, mane chethan-o ingtungtedetlo seta ningduk meme alamlo, class 6 pen oso lang, mane alangliphan apen tame penelo, neli ningje-ilo, pen lahai anta mane abang anta papholo pu a-osopi abang. Jasuk, Ashok Yadav. Kopi akhai lo ne alangli? La alangli akhai ke Bihari lo. Yadav, Yadav. Alangli Lumding si kedo pusi pu. Lumding. Arta abangke ningkan 40, neli karju ateng, aparok aphan karju ateng lo lake. Dak Diphu abangke kopilo alangli claim ke? Diphu abangke la ilitum flyover along. Flyover along itum lang agari si bek no? Lang agari, hai hai si, driver. Loge loge nelitum laso la karjulong pen nelitum dunphitlo, dunphit pensi neli kadokave asai abang he, neli lahai abang he klemphit. Si non nelitum along do, KSA atum do, KSA atum pen lamthe si ako paningje thu nang. Maiphu son. Nane maiphu kave. Hem kam do ma hem pen kevang bom ahut si karjulong ya le he. Anke tovar pen vangbom dak Diphu nangle chirhu si arjulonglo, anke non abangke muso lo jalo laphan ningkan 13 avelang pusi karjulong, anke chelang rembet pu arjulonglo amatsi neli abang ta asap neli ning duk kedo pen penilo, lasi un anye Karbi, ilitum Karbi hiyan atum anye cherap seroi ra laso ahin abangke pavir nang pu abangsi neli ning mathalo, lasi un an ke dak kechesong pen pado ma non la kechelang rem amonit aphan non ta ulai pen ra ilitum Karbi atum kangsai longji aphan labangsi neli ning kematha idamlo.